Það sælverið þið Kristján hérna. Ég ætla að sýna ykkur hvernig ég sendi öllum Facebook vinum mínum boð á viðburð. Og ég sendi þeim öllum í einu. Það þurfa að vera að velja sérstaklega einn og einn. Getur tekið hérna tölvana tíma. Og það mjög einfalt að gera það. En ég vil samt vekja athygli á því að það einungis hægt að gera þetta í Firefox vafranum. Það ekki hægt að gera þetta í Chrome eða Explorer. Þannig að þið getur bara náð ykkur í Firefox, þeir sem ekki hafa hann, og downloada honum. En það sem við gerum að við förum bara hérna í hérna events eða viðburður og búðum hann til nýjan viðburð og það er að gera hérna hvað sem er, hvort þetta er ammæli eða hvað sem að hvaða viðburður sem það er að bjóða á. Ég hefði ekki að fara gegn þetta núna, ég er með hérna annað viðburð sem ég ætla bara að nota hérna. Þessa sýningarslega. Og áður ég gerir þá er bara að vera viss á því að sko að vera búin að joina viðburðin sjálf sko. Og fara svo bara í Invite Friends. Og þá fáið þið upp þennan hérna. Glugga hérna. Það er ástæðan fyrir því að þetta er svona grátt hérna sem staðar er þannig að þess að ég er búinn að senda viðkomandi aðilum boð um þennan viðburð sem ég er búinn að búa til. Og við skrólum bara hérna niður þannig að ég séu klára því að það séu allir sem eru getur tekið smá tíma sko. Það þurfa allir að vera komin hérna inn. Það þurfa að gera þetta. Svona. Og það sem við gerum þá næst, það er að við förum hérna í verkfæri eða tools. Förum hérna í webforritari. Förum í ritvill. Þá fá þetta hérna scratchpad. Þá förum við hérna í Execute. Nei, fyrirgefið. Það sem við gerum áður með förum í það, það er náttúrulega bara ná í póðum sem við ætlum að nota í þessu tilfelli til þess að velja alla vinna einu. Og ég mun hafa þennan góða samhangandi með þessu myndbandi þannig að þið getið alltaf nálgast hann. Þannig að ég næði þá bara í þannig kóða sem ég er með hérna. Og kópir hann. Og fyrst svo næði scratchpad. Pesta sér inn. Þá fyrir við execute. Og run. Og býðum bara rólega með hann þetta er að vinna, ekki snerta neitt á með hann. Nú, eins og að sjá það hérna, þá er það maður velja alla hérna að vinna sem að ekki hafði verið aldrei áður í þennan viðkomandi viðbörð. Það eru allir komið hérna inn, sem sagt. Svona. Þannig að það eina sem að þarf að gera raunverulega núna. Ég get bara að loka þessu núna. Ekki veist það. Og það sem að gerist núna, ég ætla nú ekki að gera það í þessu tilfelli. En það er þá bara að smella sem sagt á save. Og þá sér Facebook að senda viðkomandi viðburð á alla vini ykkar í Facebook í einu.